Peeter Mudist üks kõige omapärasemaid Eesti maalijaid, skulptoreid ja visuaalseid mõtlejaid armastas eriti maalida sümbolistlik maagilisi figuraalkompositsioone ja uduseid pastoosseid maastikke. Sageli sisaldasid need enesekaemuslikke arutlusi elu olulistel teemadel. Pretensioonitu looduspildi muudab huvitavaks ja intrigeerivaks just hajuvate kontuuridega maalilaad, mis võimaldab esiplaanil seisvaid puid tõlgendada fantaasiapildi või palvusele koguneva inimgrupina.